سيادي كلاشن حمسر ميكوي كيرت خامر دشون تيركمك لواتس دوزيت لارخم يادول كيردرش قيت تشدي هر بروكوراتوري مالا خاطر جدار تيقداش خارج спортсменышт паратуер курьюрт дяк вацараш стадиона реконструкция жлат ديش بيانرش диплом ждалар диш утлуж барыш кяхтыш хайдыр дади хер аграрный техникум Россия генеральный прокурор заместитель Волч Садарук Иван Кульгалдыш Кытычедай Хармагаси. Всегда Куатшбар Республику Львулхо Евкор Юнусбеки область Кавказ Чуач региону прокурорши. Кытычедай цермех органыш патчалкин дуал бокохлара актыш кеп тохырдош. Изгол область Кавказе лархмехлар Белгалдехар дуакышхош. Докадол галтыш хусмай бюджетный налоговый сверышк законопроектыш утичхан нислу. Азбахан хылтырлу кяхтыш киштыш бул муниципальный гузынчи федеральный закона был кетым лохылырц. Цугулка бек токмилар хищи прокурорыш. Бакуны цвяц актыш тейцрат сарцака дуалиец. В прошлом году органами госвласти округа принято свыше 6400 правовых актов. На уровне органов местного управления принято свыше 21 тысячи таких актов. Все эти правовые акты были предметом надзора органов государственных, органов прокуратуры, как на изначальной стадии принятия их, так и в процессе их исполнения. Для реализации этих целей практически в каждой прокуратуре были заключены соответствующие соглашения с контролирующими органами, с исполнительными органами власти. Также практически в каждой прокуратуре имеются соответствующие рабочие группы. Кроме того, прокуроры использовали право нормотворческой инициативы. Вами было подготовлено свыше 900 различных проектов правовых актов. Ну а в тех случаях, когда правовые акты противоречили действующему законодательству, прокуратурой было оспорено 360 актов органов государственной власти и почти 7000 правовых актов муниципалитетов. Мотиге законодательство федеральный чуддатай жахал дезиалар Евкор Юнусбек. Цоусо белгалдякар алгамех конституцияны кайдыш долхуцымыш референдум ямар мадия. Проведение в соответствии закрепляющимся сельскими поселениями, отдельные вопросы местного значения по коррупциогенным факторам. Здесь я не вижу никаких проблем. После этого совещания мы отдельно тогда с прокурором республики проведем свое совещание. И я думаю, здесь проблем особых в этом не будет. Мы в короткие сроки это все подведем и исправим, приведем норму. Но первое, еще раз говорю, это самое главное для нас Конституцию привести в норму соответствии. Если получится по схеме юридической, без референдума, значит мы тоже это сделаем. В целом я желаю вашему собранию успешной работы. Еще раз подчеркиваю, что это необходимо для регионов и значимо для Республики Ингушетия. То, что, Иван Иванович, вы сегодня собрали здесь весь коллектив прокурорский Северо-Кавказского федерального округа. Ну и, конечно, для поддержки нашего прокурора республики, который только что вступил в должность. Это тоже важно. Китай мехкач викалц шейханач ваша китра Евкор Юнусбек дицер Россия китайский бозым галгы мех дир ахардош. Цан қуач елер проекты ждер юалердох в республике китайский проектировщик шабига биалар Ливанс. Ершучак дуалы жалгы мех дахуге китайский экономический форум. Всегда плат шугу Китай мехкар шибя сов предприниматель. Сиги цар хахражлер хадаху юдыч ханық эхек ятту хубу уау. Иш студен ушк веймех китайский товары гойтым хубу. Цутай бозыму шын уау нышт пайдберкхлар белгалдякар Евкор Юнусбек. 我们建立大棚是3亩地一个大棚。 Мы собираемся строить сейчас первоначально будет теплица. Каждая теплица будет площадью 3,15 гектара. 要建300个大棚。 Вот, будем строить 300 таких теплиц. 规划是1周之内办完手续就到。 Сейчас вот эти специалисты, как мы сказали, в настоящий момент делают визы российские. По работе на теплицах вообще на земле. Мы уже говорили об этом. Ни в коем случае никаких химикатов
никаких отрав, и это должно быть под жестким контролем наших специалистов, экологов и всех остальных. Ниясыр керте канализация айлар болх махет тадабудыш был. Дукайоч улицы шкцудеша қачым бәбәніп қахегім қой. Хатсабыл бахар қой изболх дахыш керт абыланек толбыр қирыш был. Канализация айлуч мектеханычта корреспондент дозит фейн цодыр. Ниясыр кертеш бахар қой канализационный коллектора жо ишімбі барчы юртыр нухыш арқах ахдац. Хәткердічі коллектора барайт этаж елшиц айы перинатальный центре бери больницы. Ниясыр кертер қымастех луархамил социальный объекты шхудет этажа. Цулсоғы цуцанычы хыне фоне алышу еке. Ях коллектор ечо yok проектер. В республика алямата yok проекте. Ерила янчул дехага юртышнаха алямата алчо атун шуги унах. Атун жмыштуги шква дяха дух канализационный огж дадад дел диканс. Цинк хаджа цучур ач ухужул химии стиральный порошок в фейри удинен малерж хамюлениш. Эс химии даянчул дехага атаги хацан луги. Цинк хаджа наха удобство шуги унах. إيش قاعش دقوا احتاج إيش حلدوزج ماشين يا أخشى أشتيلج ماشين نيسولج ناقش نيودو بسجلي لور نو يكليكتر يلا شلتي حاجة وغيرتر شكول ير ديت دير بلنيت ير حل الله تجدول بريت تزواج تديتي نوج إيش نوج بتلوشيد ديا علامة الشو نخ غد بخاب وهنا شيت ماشين يتقاعد بوخلوي إحتاج بوخ مارت بيتابو بياب خرشوفي بلنيشكا يخوتسيوق مستيخ улица канализация айла يعني Дали мохтигер бахар хой латк жбы болхлош докуч улицы шкирем зембак он жлор яцяхыш. Магушкова улица вахар хо в коллектор йохтра рязватыш. Хань алчы цар улица асфальт абула дук хаяц. Йохкач машины что обяч не акалыр ютыгях цёхцу. Хайца хотер пред хаяка айла. Можно было схоз диванше есть тебя юх уложить дишми притети. Югая районе плитка. Сейчас это так и останется. А эти дорожки проложили, за это же деньги заплатили. Берешь ты, пешеходы, ты масляных ног. А я дом, так уборки, я съешь после себя. То, что творится на этой улице, еще это только начало. Был мамыш, был. А да, кон да хубячи. И улица, елыч хоне, нахчуа хабба хаба, озол, елыжа машины, наха аттер, хатуаша, водыша, дадилхе, ладилхе, хат ватыш, хат бах ахашабр нах. Ханзе улица юхе, айла шалтахаре, وذا يحتاج جرملو أنا خات الزبق يصبح بناخ. Багда подрядчик жьёх гышлом балхыш чакдалырца улицер халчи ханыч бес юхмет оттеді. Нясыр кертеж бахыр хошт қирбезіш хамдарц. Нясыр керте коллектор айылыр балхыш июль бехте чактуды. Султыгова Хавадзе Чоеварина Парчиев Ахмад Кертхамыш. Пори юртдяк вацыр айгоч стадиона реконструкция болда булбеп. Қахегем хожия чоқ футболисте гура яттуғы бу кердіч бет лоус. Цол соотиктер көйезіш қыдыл былхыжды. Ганею муслим дуыц мадары. Бургыца лозыж волы ебай толдада хаш بعشرة عيلاي بغدا هند سن غشلون بلخش تدوق خير وقز تمر بي حمزة حيج جوية موتك توائيا شكولن توابا حقوليا نومر شئيل شكولة دحل يحش داقلات لوزر شتي موتك باشتيا يحقا دوق خيه سودو تحرش خان دوق خلونش خلر وقز يحش دحوش بولا أبوش وديك رتخون بولا أبلاش تاع لوزر أحتاخو دتخون حلقة بولا أبو الله قارجش دو أخ جو بقولش حيا يا شو خلور تخلص كوج داتوس علي جو أحنز اشتري بيرش ثاني لوزش حقوق تقوس إنش ثاني كاي سين لوز تقوس حقوقش تاخ هذا بولا أبلاش تاع أحتاخ دتخون جاز لوز دياك وتر استاديون بلخش كيرتير بيتول جترد عدول ديات يال سنتيمتر سوميل جورس لوزر خوي بيت عقيتج سان تشوت خليت نوغسل جد Клинические поражения отдать футбольный экспертиз. Чего мы состояние узборт футбольное поле. Избанти игрок что свачта 20 городе Карбулаки. Они о 7 футбольной команде цар игра в Карбулаки хант. فوتبول نبيتول بالدواخل يبع متر جر كوتشو قدر نقبل ارجع قاسبرتي نميتي اجر لار همي غيولو يا حاج دقعه تروخو جيوخ استاديون كل الخوش اخشر ابريل بيت تجتو داشلوش ريون يريج школы خني يقص каждый день дух бери школу заниматься здесь ну 20 30 40 50 холден каждый день в зависимости от погоды погода в хаджаху لوزر خوش دوزن اداس حس دولار كرد درج بليشكش تريبون كيتشجي يريج تحي ازر شبع موتك راقي خوجي هز مال حيجي دو ديل خي نو قداتن باسكت بوليغ فولي بوليغ لوزر اشتلار خاش ميتي حنشل تعاغه تنس نكورت خوجي غني مسلم ادلبي وخادي ميرجو رمضان دلاك وادم كرت خامش
Надахач пиарскадина Евкор Юнусбек мехкацыр камялды хуш, тойуртвахач Албаков Мухмад мехкдек дехардер. Цо яхчох тышыны чхан резервуараш кырхейт их ухужлат пхышу соухайы. Цо их ебахач наха зедрлу соух улу ядыч улицышк дақачат ысхи. Злотком шикбез жах мехтаз издош дашхан ырайуч амардилар. Дахотик ханар шуанда узитыже тхарганар сюжет. ميكتر قميال دولشان يفكروا ينزبيك شي خاطر دنشاري والباكو محمد تو يورتش مسيح قولت باخر خورسن تندقيق شو يورتخن ريزرفوارش تار آلو شو يوك إزغاغدالي قو إزرغرقتن بخشو دو إشخي أوخجلات تو سو نبورش آيولشان ولور ترباش قول آر أوخس قاستا بيسن دقو أوخش قولت باخر خورس تو يوق خلوخل أي 1 سنتيمتر سوم شو قولت تيوخ تار سيرنا تسعيد شي ديالش ديتا شتادولوز يبدا أوترا أوخجلات ناخ خي حديولز كز الله يلت دولين نايالت زخي أوخجلات каждый уже ял воршу ден игр кизге духа зити нагасан зх бешим затапливать его цачочок идвот гиже цену же ларда оседать его сырость сосучмати сырости ут إجر شالخن يخ حال زمات في إيسيك دحين ياوش إسكواجن اشتخيواخ مسز دحو خجلاتش خيخت إنو اشتقدول دينت لردا خرش شيخات زين خشت غشلون بالخش ديش أو خلنصر تاقة فسم حد إيزش خلر دوق خياله سوچو مسز لاتش دو صورت إحتر وقت إنو اشكواخ قيرميده إيسا تسعيد ديزو خوشن دابا دين بوس أو خجلات دائما أو خجلات حين تريشن جير يرم وسيداكش ساحتي مصنع قول مقدير شيء أمد وغاو والوستت دا تارت إيه تيش بخا قوق مقايمه تراكتور وقت باق قوق بخا سوبت بيتكي وفشي دولدن دي شغله تيرش خان خيك إزيكدند ولسا سوچ كولد لاتس باخر خوشوخ از أق حدالر سوزدند ناخ دن بوس خي دوادش خوش ريزرواش حلس قوايت سو قواچن بواسر دوزدند وش أوتيا أق بيش دالرز ديرك غالس جوستر داخ احتوخو بسونا باكر أوتيش الباكو محمد ميكتر قمال دوچ خان تليفون تيخش ريسبوبليك خوش اسحال تخكان ديقر وتر بيك تقمي بوچان حلقش صديقتر بالخش مارخي بوتا بالرس دادودكد نكابيتن نجديان يلا ريزرواش خيتش داتشتا تسيجي دون لينيز داتش ليني ديوم وجد حكاش عن لا ازبستو ليني ميوس تشليني از مارخش داستاش داديون نيقي خامتخش خوتجي حتايا جي شدك ددي ان راح تدخل عياده دا المولا از استن ددوي دون نقص ددي ان تمباتشو بريفيت نقص ددي ان دي تاع حمد كسلوش صدا حمخوك داستو يرتباخر خوي بقد خانه بيش مش خيديتم ديزد كريبة فاطمة قيسانова ليلى برشيف أحمد كيرت خوامش Патча алқен ғой ешінлерға дұқ функция жол центре вай республике хайылы. Цун кертерді қырды бағыр қой кяқтышсыр ғолқыш цан курайуш система луатсычқан өстірдақ. Неяқ әттонда құж болшып сұбылғады отсты корреспондент. Тейп парчи мостигиш اختبيزج ميل إيش جدول كياختش واشخ توخ أحدات مولغ دولت حكياخت حقيقة ردوحه بيهتاشين بيهتا كياختش جولدي ديزش خولر ريسبوبليك يرتشك شحرشك أوش دوخ فونكتش يول центр حيلاج خاندنز شخلونش يسترياني وقوز مسيق منوتا چيق دوال كياختش تردوش باخر خوي غولقا كيچي يولو شيبل خاديق قيتش اون أبيراترش با دوق خيالح أوخ تنجوح بلي حوش تخو в основном 1 минут, 3 минут мариалс, تكتش أخوك تاك ديش تاروك ديش تار موضوع كاختش هديك حاجة حاجي تان إيش جدر واش تادي حقي رياز بوش دام أخت زي فيتلش دوق فونكسيا يولا центре درجة أحد أقص بوخ بيشت أكورد حتى أقص حأخش ناخ بيلجلدو نزي خيك إزجادا أخرك. لا تكسر كيس أفورمتيش يعني نس زغران паспорта заявление языта сос бирж садики оформитец бог дики бобадарялч Патчи حلقيني муниципальный دي قرشت على شو يرسوغ أقص паспортик ياخدش حقيدو прописка جي выписка جيو تحت يواغش خانة شرط حلقش глахтачи دي قري تعرح لقتي ليرخ центру تخنا 55 услуги оказываешь так вы провизор كياخذ утвердить я 151 услуга разработать его так да яндали я شو قواشت لها جمله услуги же наха оказывает уже бог мотик да хубио دوق فونكسيا يولش центре كيرتير دي قرد باخر خوي كياختش سرغولقش تحن كورا يولش سيستема لواتش خانة يستر داخر اشت بوخ بيش دايخش تاك النومرية تناخ تليفون تيخا تصغر آرت سوالش شي دولش خاطرة جوب خاص اعتوبة ريسبوبليك باخر خوي صوت لقباحوا تومو سветлана цуров رحمن كيرت خوامش Таған дипломыш хайицыр Ниясырер аграрный техникум яққарыш. Ял бәсі го истедеқа тейп-тейпар диақтар дейшір.
تاج ديشا بان دبولخي شواشت حمصرا يو جوزل كريزي إليوش بولشارجر كيختش حي دور تكنيكومي هت أخشر تان بلغي قاي إبيا موتيجي من كيف إيديريك ددوش دي شاويان دبلوم حياتر حار ستودينتج والوار خميده دوق شراج دايخات كيكر خويخ دينغا حيجش بقدة تخنك إز دوق مال خربش سي بريمينج زنياتش شيمال درقة خدات سار واخري حلخشك إلي يزش دوق حمده متشابوغ أوتك بريا خاطر أدوش قريبا ليلاز دي إشرا دي شاد حيبا لوري ديشر تسمغ دوح قلدو ييك تسو سوغا دوق تيشا يز بوغ باتس شي يوسك تخلر بقدة ديشر أيو قادت لار خياتس ما فشكل يا وش لار خاطر دالي عندلي سي بروفيل دالي عندلي بوغ بوش جاها إيش وستريبن профессии. Ук техникуми ердеслах юл выпуске. Тахан захабя ял студент бахках чарвахари будочнякат бялыр. Царих хехар хой каста дуахкал дешбы. Тахан те дипломыш хей царих. Хехар хошт да тахан ардемялхар. Сцей барги хи аухыш дена цар. Шойдега дак ададенна булки герхой. Хашар уқдина хқас царцар. Ужнак буахыш хехар хош хехар дуцан. Багдаш табуғыш сығыт хет. Дик береждер. Накрасный диплом дишабян рабоғыш. Шит қойцық өт рабоғыш. Накрасный диплом. Выпускник Сырбенна Баркалуал, диктор авудер акваста диши, он бяч хехар хошта, студенты царих шотешими был нокости ларх. Цабаржнак обяха хехар хосих вонскер студенты штаецкий службы. Цхалах июни денц абитуриенты шкаряхтыш хейдишье техникум. Укшара деш от безен бараш дукагбы. Духил цхандина социальный алышу ербук онаш яхач факультете, дест эвурит заявление хачини. Шиба шоз метигенивен квотер. Так очную форму оценил, а заочную форму они собирают предметы. Он не метки заполнить до доклада. Я в специальности техникуме ветеринарии, агрономия, землеустройство, зоотехния, право и организация социального обеспечения, экономика, бухгалтерский учет. Хар специальности цац групп набрать планируют. Сутейгов Мохаммад Амин из класс яхкавала Шехбена в техникуме дешот. Дега гаргае техт аюагачхана пайдани ахуги ана юридический факультет харжай замсагу. Юридический факультет ахуался из класс яхкангас ахтадонги харинос узу. Мохаммад Нанас акян хоржам ряз юлыш таицер. Шинхаттыч бas ماشي ما تعوق بان لا فان وقت سدا حنزرچا تا فاكولتет озряка яка тахты хадиш институтиш олса. إطلق أغسطس خلص حيدة كيجر خوشكر كياختش حتى تقالغش أغسطس تكنيكوم ستودينتش خلا احتو بانرش مالش بخود من كيفا إنديرا أرسخان محمد كيرت خامش يل تشيت كيتشو يجبو في ريسبوبليكي يرت باها مقاهيكم خوي كيغ مقاعدة زالات قيد يحتاجو خلق اشناخ تيركو تسيرا تسيال ترلو تيغمولا خل ترلوش زيندا يوخ قيتردوح لارخا كيتشو يجبو چوالخن يچالا يوچه министерство болхой قيرمزي алышу ердуут Скатиева Маринас مسيخ ديما دي سادات ريسبوبليكا يلتشي يتربلخش دادولدل حات حنزلاحتش يرتسنخ كيتشي يرخي سيق يترزق وسم واحد برا كيتشي يلش شاشت حلقش كاز ديقرا واتيا چالخن يرچ حلق يلش министерство كيرتيرچ урханину дерига почалкин юрт бахом предприятие тохкамждер техника гей складышки حجل сог юрт бахом предприятие болхошта سيان حمخوت شي بقونش يوزي حجر يبوغ چق باچوت او دايان تحكي مشك ير تخوت ابربوت كيولش شيتش حلق كدولش انستوتش حلق كيولش شي Бобыч на ходу, может, часть 210 пожарная ситуация хули. Техник проверяй на территории лахты, моля техник, комбайнеры, тракторы, я вижу, могу лахты читаешь, квин. Состояние дикое, огнится ты уже, Бобы мака, хамди читаешь, киш лахты тракторы, комбайнеры. Магаз яхчу гупи елчи эс кичу ежбы. Цар ис 5 гектара солят нтака хегдис. Оз елт расклада что айжлат. Цирец qosun лахт переволчи инспектору ялыр дахчталяр ха материал татухиес ян. Цу со хар предприятиец и айргаши эвакуация план хлиес. Шималда хамквачин бапо, отпашка жай, ох, кейт он инструктаж жай, масвол жорч. Масне килгиж яздейта. Дедезер, мыштхал дезер, шимал ужвасак, обученный бытха. Цыялар қырым болды чиец марыцы дезіш лахтычек инқашы. Ладым буаты сик баларцы дергі ялт дайши. Цудахлар хамечи ханчат судяқтарат ахважмыш дахудды бек тоқын болчи болхош. Катиева Марина Измайлова, Мухаммад Шабилов, Адым, Керт Хамыш. Амсармяк қой туаштел чхан уашуанды узитер вей республике луар хамядол кердіріш. Цутех асшуц адикиот ладуғара баркыл мерштахылч.